Horas ma di hita saluhutna, martangiang ma hita. Sondang dohot hatiuron sian Tuhanta Jesus Kristus, i ma na manondangi dohot manorangi roha dohot pingkiranta, laho tumangihon hatana. Amen. Hata ni Debata di hita di bagasan tingki on, i ma na tarsurat sian buku Poda bindu 4 ayat 20 sahat tu ayat 27. Songon on ma didok disi. Ale anaha, sai parateatehon ma angka hatangki, tarehon ma pinggolmu tumangihon angka hatangki. Unang tung sirpang angka i sian matam, sai momosi ma di tongatonga ni roham. Ai hangoluan do i di angka na jumpangan disi, jala gabe hahisaron di sandok dagingna. Sian saluhut sijagaon i, gumodang ma jaga roham. Ai sian i do ruar angka mual hangoluan. Paholang ma sian ho asiasi ni pamangan, jala padao sian ho bibir sijubajabi. Sai manulus tu jolo ma matami mamereng, jala langkok ni matam manuju tigor tu jolom. Sai timbangi ma pangalangka ni patmu, asa tung marsihohot saluhut dalanmu. Unang manimbil ho tu siamun manang tu hambirang, sai paholang ma patmu sian hajahaton. Olat ni i do sahatna. Topik ni hata ni Tuhan on, benget mangulahon lomo ni roha ni Debata. Huria ni Tuhanta, hita jolma na tinompa ni Debata do. Songon jolma na tinompa ni Debata hita, lomo ni roha ni ise do sioloanta? Lomo ni roha ni sibolis do? Lomo ni roha ni Debata do? Alusna i ma lomo ni roha ni Debata. Di bagasan turpuk jamita on, si Salomo mangajari hita laho mangulahon na denggan manang lomo ni roha ni Debata. Ingkon angka hata hapistaran i do na gabe siihutkononta, na mangaturhon hita, na manjagai hadirionta jala na paingothon hita di siulahononta dohot taringot tu hinamago. Alani i ma ingkon rade do hita manjangkon i, i ma na sai mamparateatehon angka hata hapistaran i manang habisukon i. Paundukkon diri jala patoru roha di jolona, jala tatarehon ma pinggolta tumangihon angka i. Ala marhite na tumangihon hata ni Debata, dohot denggan patuduhon paboa basabasa ni Debata, nunga dibonai mangula di bagasan rohanta, jala roha i do inganan na suman parmianan i. Ingkon do taramoti i jala tapeakkon di adopanta gabe siihutkononta di parngoluonta. Unang tung sirpang angka i sian matanta songon angka anak ni Debata. Di saluhut panggulmiton ni ngolunta i ingkon do hita marsigogo mardalan hombar tu angka hata i. Ingkon do tasuan i di bagasan dirinta songon dasor na parjolo, na mangarajai saluhut hadirionta. Tapamian ma i di roha parbagasonta, arta na tahaholongi, na biar rohanta molo mago i, sai tamomosi ma i di tongatonga ni rohanta. Taloas ma hata ni Tuhan i surat di bagasan rohanta, jala aha naung tarsurat disi mian manongtong. Huria ni Tuhanta, sibonsiri ni i ingkon jumolo hita mangkaringkothon angka hata hapistaran, i ma ala hata i hangoluan dohot hahisaron di hita. Songon hau hangoluan, angka halak na mangalului jala mandapot i, na mandapot dohot na mangaramoti, Jumpangan ma sian i, i ma na ginoaranna hangoluan. Ai hangoluan do i di angka na jumpangan disi, songon hangoluan ni partondion na dipajongjong marhite hata ni Debata na gabe parhiteanna. Songon i ma hangoluan i ditubuhon, magodang jala diramoti hata ni Debata na sarupa. Hita ndang boi mangolu so marhite i, jala di bagasan haporseaon i hita boi mangolu marhite i. Didok gabe hahisaron, ala hata hapistaran i i ma hahisaron tu saluhut pamatang nasida. Gabe jolma na sasintongna, tondina nang pamatangna. Hata hapistaran i mangurupi na dua i di tongatonga ni hamaolon. Marhite i adong hahisaron na tuk pamalumhon portibi na gok sahit on. Ai angka hata hapistaran i i ma ubat tu saluhut pamatang nasida, tu saluhut hajahaton nasida. Di bagasan hata ni Debata i adong do ubat na suman laho pamalumhon saluhut sahit ni partondionta dohot pamatangta. Ingkon tajamothon jala taorom do saluhut pangalahonta. Huria ni Tuhanta, gumodang ma tajaga rohanta. Baoa nang borua ingkon marhagogoon do laho manjaga i di hadirionna. Tajaga ma dirinta asa unang mambahen na hansit tu donganta jala asa unang dihansiti. Asa unang dilitoki dosa manang disursari hamaolon. Tajagahon ma rohanta songon mutiha, jala songon porlak anggurta. Tapadao ma pingkiran-pingkiran na so denggan, tapartahanhon ma angka pingkiran na denggan, jala holongta pe ingkon do marsigorgor tu angka ulaon na denggan. Hita manjaga rohanta ingkon di bagasan parsitutuon do. Ai sian i do ruar angka mual hangoluan. Ai sian roha na dijagahon do use angka na ringkot tu hangoluan. Angka parbue na denggan i tartuju i tu hasangapon ni Debata. Ingkon do tarajai pamanganta, asa unang mambahen jut ni roha i tu donganta. Tapaholang ma sian hita ansiansi ni pamangan, jala tapadao sian hadirionta bibir sijubajabi. Ingkon do hita tarontohon jala manghasogohon angka hata na jahat, gabus, songgak-songgak, pangkataion na marisuang dohot angka na asing. Ingkon tapasiding do sadaodaona saluhut ragam ni dosa ni pamanganta. Jala ingkon sai manulus tu jolo ma matanta mamereng, jala langkop ni matanta manuju tigor tu jolonta. Unang tarbagibagi. Situjuonta pe unang meoleol, unang tartuju tu dalan na sala. Ingkon taarahon ma pamerengta tu Tuhan Jesus i, jala tongtong mangihuthon dohot mangoloi Ibana. Jala ingkon manat do hita di angka parulaonta. Sai tatimbangi ma pangalangka ni patta, asa tung marsihohot saluhut dalanta. Marpangalaho na denggan jala manat ma hita laho patangkashon dalanta i marujung tu na denggan do. Ingkon togu do hita mangalangkahon dalanta, unang manimbil tu siamun manang tu hambirang. Manat-manat ma hita asa dao patta sian hajahaton. Angka dongan saporseaon, hata ni Tuhan on mangajari hita asa benget mangulahon lomo ni roha ni Debata. Ingkon tajamothon ma saluhut hadirionta i, asa hombar tu hata ni Tuhan i. Tatiop ma gomos angka hata hapistaran i, asa mangolu hita. Marsihohot ma hita tu hata ni Tuhan i di bagasan ngolunta siganup ari. Holan tu Tuhan i ma hita marsihohot, jala taulahon ma lomo ni rohana. Amen. Martangiang ma hita. Debata Jahowa, na sangap jala na marmulia, nunga be hutangihon hami hatam. Asi ma roham sai pargogoi hami di bagasan Tondim laho manjamothon saluhut ruas ni pamatangnami, hadirionnami, asa tartuju tongtong tu hata na pinasahatmu tu hami. Tuhan, sai ramoti ma hami saluhut di angka panggulmiton ni ngolunami, di tongatonga ni hakristenonnami, asa margogo hami mangula angka ulaonnami, dohot di ragam ni angka na masa i tongtong hami marsihohot di haporseaonnami tu Ho. Sai jalo ma tangiangnami on Tuhan, jala sai sesa ma dosa pangalaosionnami. Marhite Anakmu na sasada i Tuhan Jesus Kristus, martangiang hami tu Ho. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Syalom.